Kab mob sib kis, kas cees kis lis vas noom nais theb noom nais thiam, hom kaij syphilis xwb las loos qhaum coj khaub ncaws dawb, poj niam mob plab mog. Uas koj muaj tus kab mob zoo li no uas yog koj muaj tus a kas kub kub xib teg kub xib taw, tso zis kub kub ntsim ntsim ntxais ntxais, xoob pob koj qhov chaw mos, tawm dej tawm paug hauv koj qhov chaw mos los, thiab zoo li mob qaib nkag nkag los yog koob nkaug ib teg ib teg, los mus rau koj hnov koj tej nqaij laim laim ntoj ntoj dhia dhia rub rub koj tej leeg. Yog muaj cov teeb meem zoo li no, koj hu rau tus xov tooj uas koj pom nyob rau ntawm nab co ntawm no. Kuv muaj tshuaj kho thiab kuv muaj pab xub kas kho tau coob leej ntau tus uas lawv muaj tus mob zoo li no uas lawv dim lawv zoo los lawm. Yog koj ntsib qhov teeb meem li no, hu rau tus npawb xov tooj koj pom nyob rau ntawm no. Ua tsaug.